Takkan pernah kau sakiti aku, walaupun takkan pernah kau berlari di atas mukaku. Jangan pernah kau sakiti aku, walaupun kau pasti berlalu, mengatakan hati yang indah, hanya satu yang ku pinta. Jangan kau sak... Baru itu lagu nah. Pengaruh lagu-lagu anak-anak mudo-mudo kini mah. Di teater-nyo balagu, di tampek saroknyo balagu, tapi jalannyo balagu. Hati yang terhujam tak akan pernah aku berikan kepada mereka yang hina. Untuk sampah tu mah. Ya. Paniang awak caliak parangai kamanakan. Kamanakan dari sakambuik gadang, tapi parangai sakambuik gadang lo. Hanyo patampa-tampai bini. Alah caro. Ini sekolah agamo cek surang mah, apo. Tapi pancabut. Ah, kecek guru ndak nyo danga. Nyo aja dek ustaz sekolah, nyo lari. Wak nan takuik kok tangan buruak ko maajai kamanakan ko cek surang ko. Ha. Ajak si Alis ai, mati. Sakali tapuak mati sakali. Jan itu pulo tajadi baliak ndak. Kamanakan, kamanakan. Alah caro maajai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Ilham. Salah, salah. Eh, tu ni. Di ma tadi, ya? Di rumah. Oh, di rumah. Di sangko awak tadi, Mak, kok baduo jo batigo, kan duduak tadi tu, eh? Indak, ah. Sorang, ah. Iyo, masalah tadanga dek awak di lua maota. Oh, lah mangecek surang lo kini. Eh, indak. Ko ndak mamak nan dahulu lo. Kalau mamak nan dahulu, iyo. Talambek makan ubek sek. Mangamuak-ngamuak. Talambek makan ubek saketek, lari-lari kito latihan. Iyo, gitu. Indak, gitu. Eh, indak lah, ya. Indak lah. Jadi, tujuan mukasuik ko. Ah, bah. Kok lo dicaliak, ya, ukua jo patuik, eh. Ya. Awak kan iyo lah patuik naiak ko mamak. Makasuik, eh? Yo, baduo lo lai. Kawin ni lai. Ah, ya. Tu. Syukurlah kalau bantuak itu. Lah talambek bana. Lah, apo, lah 80 umua kah? Alun lah. 80. Jadi, dek mamak salaku mamak ambo ko, eh. Tu mamintak pandapek lo, ah. Ah, yo ndak baa tu, kan. Cuman dek mamak itu sajo. Basagiroan lah iko ka bini-bini, tapi jan ditiru. Uda-uda awak nan lain-lain tu. Itulah pangalaman. Nan mamak caliak. Buyuang Kalekong, lah nampak tu? Tu kan kamanakan mamak itu, ah. Nyo patampai-tampai bini. Nyo tampai-tampai tu. Ndak lain lagi. Ndak mak tunjuak, eh, ndak katiko nyo ndak manikah tu, yo. Ah, ndak ka tunjuak, eh. Lah basikolah bagi ka sekolah agamonyo. Buyuang Ketimin. Si Ruslin itu panyakik sudah. Iyo, harusnyo itu peran mamak sabagai mamak ni. Batu, batu tu peran mamak. Itulah babagai caro mamak tu maajai tu, tapi tatap kareh ati. Ndak tolok diajai. Sakik tu tangan mamak dek. Emang, oh, syarat-syarat babini ko baa yo, Mak? Iyo, sabananyo bantuak itu. Kalau ka bini tu, partamo sih dipikia-pikia bana dulu. Sudah tu yang kaduo, caliak bana bini tu lai padusi. Itu pastilah padusi. Ndak mungkin babini jo encong lah, Mak, lah. Ah, nan katigo, lah. Tangguang jawab awak ka bini tu, jan ciek tampa, ciek tapuak, ciek antam, ciek pijak, jan itu. Ha, baelok-eloklah awak jo bini awak tu. Kok emosi, lari sajo. Kok ado masalah awak jo bini tu, pai lari. Jan ditampai bini awak. Eh, yo kalau nyo sakik ati awak, baa, gitu. Yo, ndak mungkin. Itu wajar lo awak emosi, awak harga diri, awak punyo harga diri lo mah. Iyo, rago-rago harga diri baitu, tapi ndak patuik tampa anak urang baitu, ndak tampa. Kok pai-pai sajo. Itu kan emosi tu, emosi sajo itu. Iyo, satiok awak iduik ko pasti punyo emosi, Mamak. Iyo, punyo emosi. Awak kau bini ndak ko? Iyo. Ngalawang ka mamak tu. Sia anak kamanakan sia? Mamak lai tahu awak mamak tu. Inyo lai urang kampuang awak, eh, nyo, eh. Sia tu? Hah? Kalau ndak salah kecek, ayo mamak e. Ya. Patang ko di situ mamak e, namo e, nyo Mak Itam, Mak Itam je deh. Oh, cemporong barangik ya. Mak Itam tu, kamanakan tu nak kau pabini? Iyo, indak Mak Itam tu wak pabini doh, tapi kamanakan Mak Itam, manga lo Mak Itam ka wak pabini? Iyo, kamanakan Mak Itam, kok dapek jan itu lai, jan itu nyo panjang, panjang urang e. Antu paburu tu mah, maliang gadang. Iyo. Mangaliang tu, itu kalau Iyo, inyo kan kamanakan ni dah awaknyo, mah ndak inyo. Tu lah urang balakang ko ndak buliah babuah dek inyo tu. Ah, itu lo kamanakannyo nan bapabini. Iyo, kan ndak inyo awak babini tu mah. Ka dek alonyo kamanakan inyo mah. Ya, bako lah batitiru lo awak parangai inyo tu. Awak iyo katuju ni awak. Ya, dah itu ajo deh. Kalau kamanakan Mak Itam kok dapek jan dan indak, itam sakali. Ah. Iyo, awak. Kabaji gadang tu, kabaji gadang. Ha, itu ah. Awak sayang ka kamanakan ni. Awak cinta jo kamanakan. Mau sayang, mau cinta, mau lah babi-abi, pangorban ko baa lah, tinggi laut, danau, sagalo macam. Tu ndak urusan den. Nan penting kalau kamanakan Mak Itam, pijakan campakan kan. Banyak dah. Tu ndak jadi dah bini tu. Cari mamak nan lain. Kalau ka bini ya. Jangan bawa mamak ka den. Nyo, deh, Mak. Mang baa bana Mak Itam tu? Eh, kabila den kecek tadi, kabaji gadang dalam kampuang ko. Sarok, sampah masyarakat. Nah, itu lah. Hanyo kamanakan ka dibabini itu, itu dah. Tapi kamanakan ni kan indak model itu doh, mah. Harago diri inyo, kama ka dicampakan, kama ka dilatakan. Pokok kalau ka babini juo jo kamanakan Mak Itam, cari mamak nan lain, itaman rumah ko. Jan jajak di rumah ko lah. Dah. Hei, ya Allah. Ko lah nasib bana lah mahukum ko mah. Aia ujan, payuang patah. Hei, sial, sial, ku bertemu dengan cintamu yang semu. Banjir, Bu, eh. Pagi-pagi ang lah tibo di rumah ni ko, ang mukasuik ang tagak tadi. Tagak tu, Mak, eh. Tando awak laki-laki kalau serius. Ah, tu awak tamui mamak salaku mamak dek ka calon, eh. Ka calon, ka calon apo? Yo, tapi awak ado kamanakan, Mak. Oh, anak si Bunsu. Katuju inyo. Yo. Ndak, awak katuju, inyo katuju lo jo awak. Apo tu? Biasolah, Mak, di kampuang mangaleh-ngaleh. Oh, mangaleh. Cita-cita apo? Eh? Cita-cita apo? Emang itu basyarat babini tu, Mak? Ndak, kalau dia ditanyo. Emang ditanyo cita-cita, Mak. Kalau, ah, iyo, kira-kira ndak? Yo. Ado ko mamak ditanyo, mamak e, atau nyo e? Iyo, sampai ka cita-cita. Iyo, bagai. Barani lah. Sabab kamanakan ni katiko inyo lah balaki, itu tanggung jawabnyo, tanggung jawab lakinyo. Tentu iyo. Ndak tanggung jawab mamak, mamak hanyo mancaliak-caliak jauah. Ah, awak cita-cita. Cita-cita awak ingin menjadi anak yang baik. Dan suami yang saleh. Iya. Ah, itu nan den arok an. Boleh arok, Mak, ya? Arok lah, pakai indak pun dah. Kamanakan sia? Mak Ipin namonyo, Mak. Sia? Mak Ipin. Jadi, Mak Ipin tu mamak ni, kalau kamanakan iko kamanakan si Ipin, den ndak satuju. Baa kamanakan itu? Ndak satuju. Aden lah tahu bana sipaik si Ipin tu, tu mah. Panuak kawan sandiri, paluntiang dalam lipatan. Baa lo hubungannyo kan mamak awak ni mah. Iyo, Mak. Pokoknyo den satuju. Kamanakan si Ipin kan? Iyo. Indak satuju. Walaupun alah karajo, walaupun lah urang kayo, den ndak nio kamanakan den ka babini jo kamanakan si Ipin. Titik. Berarti abih takah ko ajo nyo? Ih, antah tu iyo. Ang nio nyo baa den tarimo. Langsuang baralek den indak. Iyo. Asa namonyo Ipin manipin Pin, apo lai Upin manipin, den indak. Lah. Lai tahu ang jalan kalua? Ah, tu jalan kalua tu. Kan kok jalan kalua masalah iko tadi. Kalau jalan kalua pulang, tahu lah. Kalua lah, lai. Kalau jalan kalua masalah iko, ah. Kalua, lai. Namo kalua ndak? Kalau nak mau kalua, amak kalua. Kalua ndak? Hah? Kalua ndak? Hah? Alah dapek nan di ati, alah dapek suko samo suko. Ado-ado je nan panghalang. Kok mamak nan indak ado. Nan baduo ko nan sumber masalah kini deh. Ko sewa kadai lah tibo lo kah? Baa caro we ka manamai urang ko, eh? Adek mamak wak model tu lo. Dek mamak nan padusi, atu mah modelnyo. Bakareh arang lo. Adek mamak wak model tu pulo. Antah ko lah konflik masalahnyo duo. Bah, lah kacau. Ndak mungkin lo kamanakan Mak Itam ko dibawa nikah lari lo kan. Buruak lo namo awak di kampuang. Ah, cuma salah satu solusinyo yo didamaikan. Tapi baa caro mandamaian itu? It's not love. Babatanya never tersanci ke bawah the finaso. You love the mabong. Cinta tu cong cong bong. Nah, lah urang gali goreng. Biaso ado urang manggali baju situ. Bari-ari biaso. Baju, baju, baju. Baju campua jo goreng. Baju campua jo goreng. Lontong, lontong. Itu biaso. Ko ndak ado je lah urang. Paruik lah manggaranyang. Urang manggali. Ndak ado caro lai. Kalau diajok urang kamari tu, ah. Awak lo ka gagal, ndak jadi, ndak mungkin. Bunyi suaro kanakan mah. Ah, makan. Wah, Mak. Ha. Ah, jadi bini. Pas bana. Pas bini tu. Bilo jadi bini? Tanggal bara? Dangalah dulu. Jadi, lah awak tamui Mak Itam tu. Nan namonyo awak serius, tu tunjuakan keseriusan awak, awak tamui mamak, eh. Ha, tu? Ha, lah barundiang awak jo nyo. Ha. Ha. Baik dia. Nan kecek mak patang, nak. Ha. Kan inyo nan indak batua, nak. Ya, tu. Tapi satalah awak danga rundiangan dari inyo, ha, Mak Ipin nan indak batua. Kuciang aia Mak Itam tu mah. Ya. Itu kecek? Iyo. Ha. Nyo kecek nyo, ah, kecek nyo. Ha. Nyo buruan nyo. Ba kecek, eh. Ambo jo Mak Ipin tu memang bakawan jak dulu, sajak ketek, sajak sagadang kua, kecek. Kuciang aia bana tu. Tapi, cek, nan masalah nan indak batua Mak Ipin, keceknyo. Nan suko bautang di lapau, keceknyo. Ha. Ha, Mak Ipin, keceknyo. Ha, nyo ambiak galeh, ko nyo jua namo den, cek. Aden mambayia, cek. Aku alai, ha, aku cek alai. Ha. Jadi, nan ma nan sabananyo batua, Mak? Nan kecek Mak, inyo ndak batua. Nan kecek inyo, Amak ndak batua. Jadi, baa sabananyo? Jan gara-gara iko den ndak jadi babini, Mak. Inyo nan kuciang aia, kuciang aia paja tu. Ha. Kecek e celai. Amak nan mayayek kampuang di, nan mamburuak kampuang salamo ko di kampuang. Eh, raso nak ka den catuak, Mak Itam. Kalau raso nak ka den catuak, batua. Itu kecek e. Manyo mamak ang tu, cek. Patamuan den jo mamak ang tu, buliah nak tahu ang nan ma nan batua, kecek. Iyo bala gadang, Mak Itam ko. Iyo bala gadang. Iyo bala gadang. Ah, jadi baiklah dulu, bisuak den tampai-tampai, Mak Itam, ko lah, ya. Alah, alah, itu lah caritonyo tu. Tolong sampaian, Mak. Jan gara-gara iko den ndak jadi babini lah. Itu pasan den, eh. Kok masalah Amak di lua jo Mak Itam, silakan lah. Itu kan adiak si Lembek Akai tu. Yo. Adiak Mak Itam ko mamangnyo ndak sumbarang urang tu. Ndak, sabananyo kan, sakali ko kan lalu macam. Tapi kecek urang nyo lah pandeka pulo nyo. Perhatian juo kecek. Dia jajok dah mandanga talingo tu. Raso nak kanai misah talingo tu, misah tu ah. Paralu juo latihan saketek tu. Lalu nan kanai. Abih asa sadonyo, tahan di hansel lah. Ndak, cuma latihan sabanta. Untuak bela diri. Padamu, padamu, dah racik menjadi lirikku. Menyapu, menyapu, nyapuku. Mak! Ingin rasanya. Ah. Jadi, takako lah, Mak, ah. Nan kecek Mak masalah mamak wak tu mah, lah wak sampaian. Oh. Jadi, nan kecek e, ang suruah bana Mak Itam tu manamui den kecek e. Aden disuruah manamui si Ipin tu. Yo. Bakandak. Inyo nan bamasalah, parangainyo nan buruak, baa kok aden nunu, cek. Nan kecek Mak Itam kan tadi, ha, aden kalau kanakan Mak Ipin, ndak usah. Baa kok model itu kecek e, cek. Suruah nyo manamui den, cek. Kandaknyo. Nah, den nantian di ma e deh, cek. Si Ipin tu kan balawan den. Ya. Dulu den linyak-linyak, den picik-picik dulu, den ginyang-ginyang talingo tu dulu mah. Ndak salah Mak tu. Hah? Kecek e amak tadi model tu ni, kecek. Hei, mambaliak-baliakkan fakta si Ipin tu yo. Amak tahu ndak? Amak kecek e aib kampuang, cek. Sampah masyarakat di kampuang waktu ketek-ketek dulu, cek. Ndak bisa. Di ma nyo? Nyo dulu masai kanai alua di den itu, cek. Di ma si Ipin tu? Ah, inyo tu di mudiak ah. Masak yo, masalah kamanakan nan ka bajodohnyo, awak nan ka dibuek batino bana Mak Itam tu mah, kecek. Oh. Model tu ang, Pin. Awas, ndak tahu ang jo jurus cacak bangau den ko, ah. Jadi, ndak jadi taruang ni. Jadi. Aden lah jadi lawan dia, Mak Itam. Kandak-kandak. Nyak tahu ni si aden ko. Ko kayu den lakak ang, Pin. Awas ang, Pin, den lakak ang. Aden lah tadi agak-agak ni Pipin tu. Pipin. Dah, sitam, sitam. Baju tabaliak, eh, cimalu je. Eh, alah. Ah, Mak. Sampai nah lai. Ya, inyo lah ngecek lo. Mak. Kan lah batamu duo, Mak. Ngecek lah. Mak, kecek Mak lu. Inyo lah ngecek lo, nyo ketek pado awak, awak tu pado inyo. Awak lah ko turuik keceknyo. Ah, Mak je lalu. Hah? Eh, ya, ya, ye. Tadi di balakang ndak baiak suaro kareh cek surang lo. Alah di patamo bana kucuik ikui cek surang. Gaya nak piaka, lah waktu tuo cek surang kareh angok je bulai. Awak kawin ni inyo lo nan anu. Inyo lo sibuk, inyo lo kareh angok, inyo lo tagang wek lihie. Apolah ko yo ha, bae lah itu ha. Awak garah tadi. Lah, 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 bae lah, ha. Awak garah tadi. Awak kawin ni ya, banyak lo hambatan ni deh. Lah. Wak bini lai. Wak bini lai lah. Jan ambek-ambek lai. Hei, apak-apak jo ibu-ibu, ambo ado carito. Carito tantang mamak nan jo kamanakannyo.